Hai guys, bertemu lagi bersama saya, Sapril Channel. Kali ini kita akan jalan-jalan ke Gandus. Ini bagus untuk spot foto prewedding. Hah? Dan sama leceng. Tak ada ojek. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen ya.